สวัสดีค่ะกลับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันสไรฉัตรกุลชรนิทยาจีวแพทย์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะแล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะได้เข้าสู่งาน Sustainability Expo 2023 นะคะและช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะจะเป็นช่วงของ Thai SDG Micro-Primer นะคะสำหรับวัตถุประสงค์ค่ะของการจัดงาน Sustainability Expo 2023 นี้นะคะก็เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะสร้างความตระหนักรู้ถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในสังคมวงกว้างค่ะโดยให้ทุกท่านนะคะได้เห็นความสำคัญของการลงมือทำการปฏิบัติจริงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความร่วมมือในทุกภาคส่วนค่ะที่มีความต่อเนื่องเพื่อให้เกิดผลลัพธ์อันเป็นรูปธรรมนั่นเองนะคะ Good morning distinguished guests ladies and gentlemen I'd like to welcome all of you to Sustainability Expo 2023 in the session of Thai SDG Micro-Primer. Now the purpose of Sustainability Expo is that we are the largest sustainability expo in ASEAN with an emphasis on sufficiency for sustainability to encourage visitors to participate and to work on sustainable practices and knowledges through a series of power-packed seminars. Now, speaking of seminars, let us move along to the Thai SDG Micro-Primer talk session, and we have Kun Montagan from UNESCO as our moderator. ต่อจากนี้ค่ะเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ Thai SDG Micro-Primer แล้วนะคะในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลูกแก้วมนทการกิติไพศาลศิลป์นะคะจาก UNESCO เพื่อเป็น moderator ในช่วงนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ Thank you very much, Kun Ning, and good morning to everyone. Welcome to the launch of the Thai SDG Micro-Primer, which is an interactive e-learning tool about sustainable development goals, or SDG. My name is Montagan, your MC for this event. สวัสดีและกราบนมัสการพระคุณเจ้าและยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Thai SDG Micro-Primer ค่ะซึ่งเป็นการเปิดตัวเครื่องมือการเรียนรู้เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ดิฉันมนทการเป็นพิธีกรการเปิดตัวในวันนี้นะคะ As you are aware that the 2030 Agenda for Sustainable Development adopted by all United Nations member states since 2015 provides a shared blueprint for peace and prosperity for people and the planet now and into the future. At its heart are the 17 Sustainable Development Goals, or SDG, which are an urgent call for action by all countries in a global partnership. They recognize that ending poverty and other deprivations must go hand in hand with strategies that improve health and education, reduce inequality and spur economic growth, all while tackling climate change and working to preserve our oceans and forests. The spirit of the SDGs is captured in a single phrase, to leave no one behind. อย่างที่ทุกท่านทราบค่ะวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือคศ 2030 ที่ทุกประเทศสมาชิกของสหประชาชาติได้ให้ฉันทานุมัติไว้เมื่อปี 2015 กลายเป็นพิมพ์เขียวที่ทั้งโลกใช้ร่วมกันเพื่อนิวัตไปสู่สันติภาพและความกินดีอยู่ดีทั้งในปัจจุบันและในอนาคตหัวใจของวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนคือเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน17เป้าหมายที่เปรียบเหมือนสัญญาณเตือนให้ทุกประเทศร่วมกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเร่งด่วนโดยเราตระหนักว่าการยุติความยากจนและความขาดแคลนด้านต่างๆต้องอาศัยนโยบายและการลงมือเพื่อปรับปรุงคุณภาพสาธารณสุขและการศึกษาต้องลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการปรับตัวต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและก็การอนุรักษ์ท้องทะเลแล้วก็ป่าเอาไว้พูดได้ว่าใจความสำคัญของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคือการไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังค่ะ This year, 2023, marks the halfway point in the implementation of the 17 goals. Thailand has made a robust progress toward meeting the targets of these goals, but a whole society approach is needed to accelerate momentum. Achieving the 17 SDGs will require government,
businesses, community, and civil societies to come together more cohesively, especially young people. By ในปี 2023 นี้ถือว่าเป็นการเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะของการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายทั้ง 17 เป้าหมายประเทศไทยก็ได้รุดหน้าไปแล้วในหลาย ๆ ด้านแต่เราก็ยังจำเป็นต้องมีการทำงานที่ควบรวมทั้งสังคมค่ะเพื่อให้เราสามารถใช้โอกาสและทรัพยากรที่มีได้ดียิ่งขึ้นจะได้บรรลุทั้ง 17 เป้าหมายได้ต้องมีทั้งภาครัฐภาคธุรกิจชุมชนประชาสังคมทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะด้วยแรงของเยาวชนทุกท่านค่ะ To this end, to support young people to take leadership and action towards SDGs, the UN in Thailand, in partnership with the UN System Staff College in Bonn or UNSSC, and the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations Multisectoral Regional Office in Bangkok or UNESCO Bangkok, put together an easy-to-learn primer, which is a global first, if I may add, to help young people to learn about SDGs and what they can do to help. So today we are launching this primer together. So all young people, including you in this room, can start learning for making change. ดังนั้นเพื่อสนับสนุนให้เยาวชนเป็นผู้นำและผู้ลงมือในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนี้นะคะสหประชาชาติในประเทศไทยร่วมกับวิทยาลัยเจ้าหน้าที่ในระบบสหประชาชาติหรือ UNSSC ที่กรุงบอนเยอรมนีและองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNESCO สำนักงานกรุงเทพมหานครได้ร่วมกันพัฒนา Primer ค่ะซึ่งเป็นสื่อสำหรับทั้งการเรียนรู้และการลงมือทำด้วยตนเองนะคะเกี่ยวกับ SDG ซึ่งความจริงเป็นครั้งแรกในโลกนะคะที่เรามีเครื่องมือแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะวันนี้เราจะมาเปิดตัว Primer นี้ด้วยกันนะคะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ทุกท่านรวมถึงทุกท่านในห้องนี้นะคะจะได้เริ่มเรียนรู้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงค่ะAs this is early in the morning and we'll start with some interactive games, we would like to invite everyone to play this game together before we lead to a panel discussion. And after the panel discussion, we will then officially launch the Thai SDG Micro-Primer. เพื่อให้เราได้ยืดเส้นยืดสายยามเช้ากันนะคะเราจะเริ่มด้วยกิจกรรมเกมชิงรางวัลก่อนนะคะก็อยากจะเชิญทุกท่านเข้าร่วมเล่นเกมนี้ด้วยกันนะคะรับของรางวัลก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเสวนาบนเวทีหลังจากการเสวนาค่ะเราจะเปิดตัวการใช้Thai SDG Micro-Primer ไปด้วยกันนะคะ So to kickstart with great energy, please welcome our game runners, Kun Marisa and Kun Suphanat from the United Nations to the stage. มาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะปรบมือต้อนรับคุณมาริสาและคุณสุพนัทจากสหประชาชาติค่ะ ขอบคุณครับ Thank you so much. Good morning, everyone. Good morning. Welcome to the official launch of the Thai SDG Micro-Primer. We're so happy to see you all here today. My name is Marisa. My name is สุพนัทครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับขอต้อนรับสู่การเปิดตัวงาน Thai SDG Micro-Primer นะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ต้อนรับทุกคนในวันนี้ครับค่ะก็ดิฉันชื่อมาริสาแล้วก็คุณสุพนัทนะคะเราทำงานอยู่ที่สหประชาชาติประจำประเทศไทยนะคะ and welcome to all of you again. So วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะใช่ครับ So today we are going to play a games on AHA slides. It's very similar to Kahoot and Mentimeters. Anybody who knows Mentimeter and Kahoot? Yes. I hope you have your phones ready. But before we go into the game, we also want to see how much do you know about the UN and SDGs? If you don't know, or if you aren't following us already, please feel free to scan this QR code and follow us on Instagram. สามารถติดตามความเคลื่อนไหวขององค์การสหประชาชาติได้ที่ Instagram นี้เลยนะครับ @UN in Thailand นะครับดีมากๆเลยนะคะเห็นทุกคนมีมือถือพร้อมเล่นเกมกันแล้วใช่ครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาเล่นเกมกันครับคุณจ๋า So we're going to be playing a game on AHA slides and if you've played before it's very similar to Kahoot or Mentimeter. Yes. So we'll explain how this works. ก็คือ do you have all your phones here right can you please scan this QR code and join our game รบกวนทุกท่านสแกน QR code ที่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่ได้เข้าสู่เกมนะครับจะใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad ก็ได้นะคะ You scan the QR code and once you scan the QR code you can type in your name Yes พิมพ์ชื่อลงไปได้เลยนะคะแล้วตรงนี้จริงๆสำคัญนะคะลงชื่อใช่ครับถูกต
ต้องเพราะว่าจะได้ปรากฏลงไปในคำตอบเลยนะครับว่าชื่อของคุณเป็นใครแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีฟังกติกาเรานิดนึงสั้นๆเรียบๆง่ายๆครับคุณจ๋าครับ So it will be a quiz and you'll see the questions on screen and also on your phone and you tap the right answer so Kunat how do you get points How do you get points? It's very easy ครับ If you answer correctly you get your points But if you answer more quickly, you get more points. Right. So remember, answer correctly and quickly, and you get extra points. And that's so great. I see lots of hearts and smiley faces Yes. going onto screen. So does it mean we're ready to play? พร้อมยังคะ พร้อมยังครับพร้อมทุกคนพร้อมยังครับพร้อมเล่นเกมยังครับ โอเค งั้นเรามาเล่นเกมกันนะคะ เพราะว่า 3 คนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ จะได้รับของขวัญรางวัลจากทางสหประชาชาติด้วยนะคะ ก็จะดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ Our top 3 winners will get the prize from our UN. Great. So let's start with a very general question, and this is because I see there are many people in the room coming from different places. Absolutely. Can So- you please type in your university or organizations that you're from? So we would like to see. วันนี้ทุกคนเดินทางมาจากไหนกันคะ ว้าว AIT ว้าว จุฬาธรรมศาสตร์ ว้าว I see it's coming very quickly. So many organizations. I see July is the biggest, so I think July, there's a big group from July. The more you type, the bigger it gets. Yes. Wow. And I see there's some UN colleagues as well, Yes. and coming from many different universities. Eastern Asia University is here as well. I believe NIDA is here as well. Again, welcome. Very happy to have all of you with us. มีหลากหลายองค์กรมากเลยครับที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับก็อีกสักครู่เราจะเข้าสู่เกมแล้วนะครับ so soon we will start playing a game All right. So this is the quiz portion. Are you ready? Let's go. let's get started คำถามแรกนะคะ First question is what does SDG stand for คำว่า ง่ายๆ SDG เลยค่ะ ย่อมาจากอะไรครับ ใช่ง่ายๆเลยค่ะ Is it super development goals, sustainable deliverable goals, or sustainable development goals? be careful Remember, the quicker you answer, the higher your points. I hope you get this answer correct. I hope so ง่ายๆเลยนะครับคำถามไม่ยากเลยนะครับว่าคำว่า SDG ย่อมาจากอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ Sustainable Development Goals นะครับหรือที่มีชื่อเป็นภาษาไทยที่เรียกว่า เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะ Okay moving up to questions number 2How many SDG are there มีกี่เป้าหมายคะ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีทั้งหมดกี่ข้อครับ 17 10 หรือว่า 27 Would it be 10 Would it be 17 or would it be 27 The correct answer is 17 มีทั้งหมด 17 ข้อนะครับ ค่ะ ทั้งหมด 17 ข้อคือเรามีเป้าหมายบรรลุ SDG ภายในปี 2030 โดยแต่ละข้อก็จะมีประเด็นที่สำคัญเพื่อการบรรลุเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ Okay our next question is question number 3 So which SDG do you think is the most important ในความคิดของคุณ I see คุณคิดว่า SDG ข้อไหนสำคัญที่สุดครับ Interesting Yes Who's in the lead SDG 1 4 now 1 I
I think UNESCO colleagues are choosing SDG 4. Wow, very, very interesting. So in the lead is SDG 1, no poverty. SDG 4, quality education. Now it's And it looks like 17, partnerships. So the correct answer is all. All of them is important, and each goal is interconnected with the other goals. ค่ะก็มีความเชื่อมโยงนะคะ SDG ทุกอย่างก็ทุกข้อก็คือเกี่ยวข้องกันนะคะ and we also had the chance to reach out to young people to ask what are some of the issues that young people are facing and what are the issues that they see in Thailand, and they said there were three things. One is ocean plastics, two is on air pollution, and the third one is on inequalities in education. ค่ะเราได้ปรึกษาคุยกับเยาวชนนะคะว่าปัญหาอะไรในประเทศไทยที่คิดว่ามีความสำคัญซึ่งน้องๆก็ให้มา3ข้อนะคะข้อแรกก็คือพลาสติกนะคะเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศแล้วเรื่องที่3เป็นความเหลื่อมล้ำในการศึกษา Okay, now what about questions number 4? Most of the plastic waste is recycled in Thailand. Is it true or false? ขยะพลาสติกในประเทศไทยอะค่ะส่วนใหญ่ได้มีการนำไปรีไซเคิลจริงหรือไม่จริงค่ะ True or false? Remember, the quicker you answer, the more points you get. ตอบเร็วเท่าไหร่ได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ False. The answer is false because according to the Pollution Control Department, in Thailand we only recycle around 25%. ตามกรมควบคุมมลพิษนะครับประเทศไทยผลิตขยะเนี่ยหรือขยะพลาสติกเนี่ยมากกว่า200ล้านตันแต่ส่วนที่นำไปถูกนำมารีไซเคิลเนี่ยมีเพียงแค่แบบ 0.5 ล้านตันนั่นก็คิดเพียงแค่เป็น 25% เท่านั้นเองนะครับ so let's move to the question number 5. Globally, 1 million plastic bottles are purchased every hour. Is it true or false? ในเวลา1ชั่วโมงมีการซื้อขวดพลาสติกจำนวน1ล้านขวดจริงหรือไม่ Is it true or false? จริงหรือไม่ครับที่ทุกๆ1ชั่วโมงเนี่ยขวดพลาสติกถูกนำไปใช้ราวๆ1ล้านขวด Wow, most people said true, but the answer is false. false. Globally, 1 million plastic bottles are purchased every minute, not every hour. Which means in 1 hour, it's actually 60 million bottles. That's a lot of bottles. A lot of bottles. คนทั่วโลกจะซื้อพลาสติกใช้เนี่ยทุกๆ1ชั่วโมงเนี่ยจะคิดเป็นจำนวนทั้งสิ้น60ล้านขวดเลยนะครับต่อ1ชั่วโมงนั่นหมายความว่าทั่วโลกแล้วเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยโหการใช้พลาสติกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ So now we are on our halfway to complete this game. So we would like to see who is the leaders of our games. Earth from SOS, Saint Tita, and music. Good job. I hope you keep it up. We still have a few more For the questions to follower, go. don't lose your hope. You will have a chance to win. ยังมีโอกาสนะคะ So, and next question. What contributes to Thailand air pollution? อะไรคือปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศในประเทศไทยครับ 1. ด้านคมนาคมขนส่งหรือเปล่า 2. การเผาไหม้ในครัวเรือนอย่างเช่นการทำอาหาร 3. เกษตรกรรมและการเผาทางการเกษตร 4. อุตสาหกรรมและการก่อสร้าง 5. มีทุกส่วนเลยครับทุกปัจจัย
Is it transportation, residential combustion, agriculture, industry, or is it all? 2 1 Time's up The answer is all That's right. ทุกๆปัจจัยล้วนส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับโดยปัจจัยบางตัวอาจส่งผลมากกว่าปัจจัยตัวอื่นนั้นขึ้นอยู่กับภูมิภาคและก็ฤดูกาลนะครับ so okay we come to questions number 7 Which group is more vulnerable to air pollution? ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศมากกว่ากันครับผู้หญิงหรือผู้ชายหรือมีความเสี่ยงเท่ากันAnd I like how there are lots of smiley faces floating on screen as well. And hearts. Interesting. Most people picked equally vulnerable. But what is the correct answer? The answer is actually women, because particulate matter pollution is linked to higher rates of cardiorespiratory diseases, pregnancy, and birth defects. จริงๆแล้วนะครับมลภาวะทางอากาศนะครับมีสิทธิ์เกิดขึ้นสูงกับโรคที่เกี่ยวกับโรคทางเดินหัวใจและหลอดเลือดหรือการตั้งครรภ์แล้วก็ความพิการของทารกแรกเกิดนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะได้รับมลพิษทางอากาศเนี่ยภายในอาคารซึ่งเกิดจากการทำอาหารนะครับพอได้ใช้เชื้อเพลิงจากการปรุงอาหารและจากที่ได้รับสุขภาพอนามัยที่ไม่ดีและไม่สะอาดนะครับ Okay taking a look at questions number 8 This one's difficult. A bit difficult. List regions from the highest to lowest in terms of secondary school completion rates. อยากให้ทุกคนเรียงลำดับนะครับภูมิภาค5ภูมิภาคนี้ครับว่าอัตราการจบการศึกษาในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายภูมิภาคใดมีอันดับสูงสุดครับ So if you go to the right of each box there are some lines if you could drag and drop to the place that you think is correctตรงในแต่ละบ็อกซ์นะคะก็จะเห็นมีขีดๆนะคะที่อยู่ด้านขวาก็สามารถเลื่อนได้ตามที่เราคิดว่าควรจะ list นะคะยังมีเวลาครับยังมีเวลาคำถามนี้ยากเนาะนิดนึงครับนิดนึง เดี๋ยวดูซิว่ามีใครตอบถูกไหมใช่ The correct answer is Wow กรุงเทพนะคะกรุงเทพอัตราสูงสุดอยู่ที่ 86.5% So Bangkok is at the highest with 86.5% It's followed by the central 80.2% Then the northeast and then north and then south at 71.4% Yes came to the last So okay, now turning to questions number 9. We have only 2 questions left for you. In Thailand, more girls attend and complete secondary school than boys. Is it true or false? จริงหรือไม่คะผู้หญิงได้เรียนมัธยมมากกว่าผู้ชายได้รับและการจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมเนี่ยได้มากกว่าผู้ชายในประเทศไทยนะคะครับ True That's right The average of girls attending lower and upper secondary school is much more higher than boys. But however, if we look into the private sector, only 30% of CEO and managing director are women in Thailand. ก็น่าสนใจมากเลยนะคะผู้หญิงเรียนสูงกว่าผู้ชายแต่ว่าพออยู่ในช่วงวัยเรียนสูงกว่าผู้ชายแต่ว่าพออยู่ในวัยทำงานนะคะก็ยังเห็น CEO ที่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ And we finally reached to our last question
and I hope everyone gets this one correct. I can contribute to the SDGs. เราทุกคนสามารถช่วยบรรลุเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริงหรือไม่ครับ It's very easy. Quickly lock in your answers because this is going to determine who wins, who our 3 winners are. Yes. And Kun Am will be handing the prizes here. Yes. It's true. True. Yes, achieving SDGs is everyone's responsibility. We can help address the global challenge we face. The 17 goals are all interconnected to each other, and in order to leave no one behind, it is so important that we achieve them all by ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะทุกคนต้องช่วยกันถ้าเราจะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะคะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจากทุกคนนะคะรวมถึงทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ ใช่ครับ So how did we do on the quiz? We would like to see the results. Who are our winners? Wow! Good. Ooh. Kun Thomas, who are you, Kun Thomas? Where are you now? So I see. We got one, and who is the second place? Kun Earth, where are you? Earth SOS Show your hands. and Patrick. So congratulations. Feel free to come up here to just collect your prize. So I see that we all know a lot about SDGs, but if you want to learn more, you can also visit us on our website, and you can also learn from the SDG Micro-Primer. So our prize winners, you can collect your prizes right here at the bottom of the stage right here. ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ So ที่เข้าร่วมสนุกกันนะครับ congratulations. Yes, Yes. congratulations to the winners. If you want to learn more about the SDGs, you can take our SDG Micro-Primer, which is available in both languages, both English and Thai. มาเรียนรู้เรื่อง SDG ได้นะคะเพิ่ม up skill ความรู้ ใช่ครับ ด้วย SDG Micro-Primer Primers มีทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะค่ะ การใช้งานก็เป็นการใช้งานที่ง่ายๆสั้นๆนะครับทุกคนสามารถเข้าลิงก์ได้เลยแล้วก็ร่วมสนุกไปด้วยกันเสริมสร้างความรู้ทักษะเกี่ยวกับ SDG ร่วมกันนะครับ ค่ะแล้วเวลานี้ก็ขอส่ง floor back to คุณมนทการ for the panel discussion. Thank you very much. ขอบคุณครับ Thank you very much ครับ Thank you คุณมาริสาและคุณสุพนัทค่ะ That was fun, isn't it? And thank you everyone for participating. Congratulations as well to the winners. ขอบคุณนะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนเมื่อยนิ้วไหมคะ หลังจากที่ตอนแรกดิฉันคิดว่าเป็นการ exercise พอคุณมาริสาบอกแต่ความจริงคือเราก็ exercise สมองกันนะคะ So ladies and gentlemen, we still have more highlights for you. Next in the program is the panel discussion with executive from Office of National Economic and Social Development Council, the UN agencies, and a young representative of the UN SDG Youth Panel. ทุกท่านคะกิจกรรมต่อไปจะเป็นการสนทนากับผู้บริหารจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหน่วยงานต่างๆในสหประชาชาติและผู้แทนเยาวชนจาก UN SDG Youth Panel ค่ะ So without further ado, I would like to invite our esteemed panelists. Firstly it's our pleasure to invite Dr. Thai Kirati Pongpaiboon, Director of the International Strategy and Cooperation Division of the Office of National Economic and Social Development Council. เรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีค่ะ So while he is walking, I will also introduce Dr. Thai, who is an expert in policy analysis, especially in terms of interpreting directions that a country can take in expressing achievement with SDG Index. นะคะลำดับแรกเป็นดร.ไทยกิรติพงษ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และประสานงานความร่วมมือระหว่างประเทศสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์นโยบายและแผนโดยเฉพาะทิศทางของประเทศในการบรรลุผลตามดัชนีความสำเร็จสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ And from the United Nations, please welcome Ms. Gita Sabrawal, the UN Resident Coordinator in Thailand. Ms. Gita has worked as an executive and development challenge strategic leader for several organizations from grassroots women organization to international foundation and multilateral entity before representing the UN in Thailand.
ในฝั่งของสหประชาชาติขอกราบเรียนเชิญคุณกีตาร์ซับประวาวผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยซึ่งเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงในสถาบันต่างๆตั้งแต่กลุ่มสตรีระดับรากหญ้ามูลที่ระหว่างประเทศไปจนถึงองค์กรทวิภาคีและพหุภาคีค่ะก่อนที่จะได้แต่งตั้งเป็นผู้แทนสหประชาชาติในประเทศไทย On top of that we also would like to invite Ms. Soo-hyun Kim, Director of UNESCO Multilateral Regional Office in Bangkok, to the stage. Before joining UNESCO, Ms. Kim has worked as executive in international organizations including UNFPA, UNICEF, and UNDP. As female leader, she advocates for gender equality in all arenas of education and professional life. วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานกรุงเทพขององค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะหรือ UNESCO คุณซูฮยอนคิมก่อนที่จะเข้าร่วม UNESCO คุณซูฮยอนคิมเป็นผู้บริหารในหน่วยงานนานาชาติหลายแห่งเช่น UNFPA นะคะกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ UNICEF UNDP ในฐานะผู้นำหญิงท่านก็สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในมิติต่างๆของชีวิตค่ะ Last but not least please welcome Ms. Muhammad Aris Jiman, the youth representative and member of the UN SDG Youth Panel, to the stage. He joined the UN SDG Action Campaign, which gathered concern and solutions from young leaders across the world against challenges that prevent full realization of SDG. So today he represents those voices of young people to speak about the future they want to live in. และท่านสุดท้ายนะคะคุณมูฮัมหมัดฮาริสจิมานผู้แทนเยาวชนและสมาชิก UN SDG Youth Panel นะคะซึ่งก็เป็นผู้เข้าร่วมแคมเปญ UN SDG Action ค่ะร่วมกับเยาวชนทั่วโลกนะคะแล้ววันนี้ก็จะมาเป็นตัวแทนเสียงของเยาวชนของทุกท่านค่ะ I hope that the brief introduction are enough to lead us to the conversation before we launch our very exciting SDG Micro-Primer. So please let us reflect the vision of our panelists toward how Thailand and its different generation and the people of different backgrounds can together reach the SDG along with the world ก่อนที่จะเปิดตัว SDG Primer นะคะเรามาสะท้อนแง่มุมผ่านผู้เสวนาของเราในวันนี้นะคะว่าประเทศไทยเรามีหนทางให้คนต่างเจนต่างพื้นเพเนี่ยร่วมกันนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกับประเทศอื่นๆในโลกได้อย่างไรบ้างค่ะ So first I would like to ask Ms. Gita as a UN representative in Thailand What do you think is the most pressing SDG-related issues in Thailand today, and how young people be at the forefront of addressing it? ก่อนอื่นขออนุญาตถามคุณกีตาร์ในฐานะผู้แทน UN ในประเทศไทยนะคะว่าอะไรคือปัญหาในประเทศไทยที่เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ต้องเร่งแก้ไขก่อนสิ่งใดแล้วว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่จะเป็นผู้นำในการสะท้อนปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ Please. Thank you very much. I want to base my answer on evidence. And I'm wondering whether we can put up the SDG snapshot for Thailand, which is based on 2022 data. I can see it up there, but I don't think the audience can see it. If we can bring up the snapshot, it would be great. The snapshot basically shows that SDG 13, which is the climate-related goal, is off track, and majorly off track, right? And it goes without saying that if this is off track, we obviously need to bring to bear sustainable solutions to helping lower carbon emissions, dealing with climatic shocks that affect the country and the globe, and also see how we can scale up renewables, renewable energies, amongst others, through integrated policies, financing, and partnerships. So it's policies, financing, and partnerships. All three are very critical to this. Having said this, I want to end by saying that we need major acceleration for addressing inequalities in the country, because you see SDG goal number 10, which needs major acceleration, and also addressing the gender gap, both for boys and girls, right? And these two become critical because they are so central to an inclusive and just society. You know, if you want an inclusive and just society, you want to make sure that you reduce inequalities and gender gap, right? So I'm going to pause here and back to you. Thank you very much, ค่ะคุณกีตาร์ So
from Kun Kita's answer, I think we need to turn to Dr. Thattai from NESDC with your expertise. So how can Thailand accelerate progress towards achieving the SDGs? And what are the key priorities for the country in this regard? ก็ถามดร.ทัศน์ไทยนะคะเมื่อคุณกีตาร์ได้เปิดประเด็นมาแล้วก็ขอให้ดร.ทัศน์ไทยต่อยอดว่าในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ SDG แล้วท่านเห็นว่าประเทศไทยจะสามารถเร่งเดินหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างไรบ้างและประเด็นสำคัญระดับต้นๆของประเทศคืออะไรบ้างคะ Thank you very much ครับ my apologies. We need to briefly translate คุณกีตาร์ answer ขออนุญาตค่ะครับผมนมัสการพระคุณเจ้านะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Good morning colleagues and friends I'm สันติภาพอัศวโสตสันติภาพอัศวโสตนะครับขอรับอนุญาตขอรับหน้าที่สรุปการเสวนา I'll be summarizing the panel discussion into English and into Thai จากที่คุณกีตาร์ได้กล่าวมานะครับก็คือว่าถ้าเราดูตัว snapshot ของความคืบหน้า SDG ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าเป้าหมายข้อที่ 13 ว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นการดำเนินงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งเราก็จะต้องลงทุนกับทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืนในการลดปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รับมือกับปัญหาต่างๆอันเกิดจากเรื่องสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็ต้องยกระดับเรื่องการใช้พลังงานหมุนเวียนผ่านการสร้างพาร์ทเนอร์ชิพการเป็นหุ้นส่วนผ่านนโยบายแล้วก็เรื่องการใช้งบประมาณต่างๆนอกจากนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการเพื่อลด2ประการนะครับก็คืออย่างแรกก็คือลดเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้วก็ลดเรื่องช่องว่างเรื่องเพศครับผมขอบคุณมากค่ะก็ถามดร.ทัศน์ไทยอีกรอบหนึ่งนะคะในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะคะประเทศไทยจะสามารถเร่งเดินหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างไรบ้างและประเด็นสำคัญระดับต้นๆของประเทศคืออะไรบ้างค่ะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทาง UN นะครับที่เชิญมาในงานในวันนี้นะครับแล้วก็ในการเปิดตัวของ SDG Micro-Primer นะครับก็ในต่อเนื่องจากที่คุณกีตาร์ได้กรุณาพูดถึงนะครับว่าตัวที่เรายังต้องเดินทางต่อไปนะครับโดยเฉพาะที่เราเห็นในตัว snapshot เนี่ยนะครับก็คือตัว SDG 13 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบในตัวกิจกรรมในตอนต้นมากเลยนะครับมีข้อหนึ่งที่บอกว่า SDG ไหนที่สำคัญมากที่สุดจริงๆก็คือทุก SDG เท่ากันหมดนะครับแต่หลักการของทางที่ภาครัฐดำเนินการอยู่เนี่ยครับเราคิดว่าเราต้องเดินทางไปพร้อมกันทั้งหมด SDG ไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ต้องเติมให้เต็มไปให้ได้ครับแต่ SDG ไหนเนี่ยที่แข็งอยู่แล้วเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมความเข้มแข็งให้ขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามของทางคุณลูกแก้วครับคุณลูกแก้วเนี่ยนะครับก็คือเรามีกลไกหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยที่ขับเคลื่อนหรือว่าเร่งขับเคลื่อนไปได้เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเรามีกลไกของทางภาครัฐที่ทำอยู่แล้วนะครับความสำคัญของ SDG เนี่ยเราให้ความสำคัญกับ SDG อย่างมากนะครับเรามีคณะกรรมการระดับชาตินะครับที่ท่านนายกเป็นประธานนะครับแล้วก็มีทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะภาครัฐเนี่ยร่วมกันดำเนินการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับเคลื่อนเนี่ยนะครับไม่ได้ขับเคลื่อนเฉพาะนโยบายแต่เราขับเคลื่อนบนหลักฐานเชิงประจักษ์คือเรารู้ว่าอันไหนที่ยังอ่อนอยู่นะครับสภาพัฒน์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประเมินนะครับความพร้อมหรือว่าความสำเร็จของ SDG เนี่ยทุกๆปีนะครับเราจะรู้สถานะของ SDG เนี่ยทุกปีนะครับแล้วก็อันไหนเนี่ยที่ยังอ่อนแออยู่นะครับเช่น SDG 13 เรื่องของ climate change เนี่ยเราก็เติมเต็มไปให้ได้นะครับส่วนถามว่ามี prioritize ไหมนะครับตอนนี้นะครับเราเร่งแก้ปัญหาในส่วนที่เป็นปัญหานะครับอันนี้คือตัวความสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเป็นปัญหาและส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจเราทำก่อนนะครับส่วนอะไรก็ตามที่ดีอยู่แล้วที่ผมได้นำเรียนนะครับเราก็เติมเข้าไปนะครับให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็คือเป็นความเรียกว่าเป็นความมุ่งมั่นของภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับค่ะขอบพระคุณมากค่ะดร.ทัศน์ไทยเชิญแปลค่ะครับ so for the public sector NESDC has been evaluating together with other related agencies every year to see the progress of SDG and then for the public sector, this is a very important priority, that there are also national committees and the whole government approach, and everything is evidence-based, not just in policy level, and that's so we can see what are the weaknesses, and then we work on that, and then we strengthen all the other aspects. Thank you.
Thank you very much. So as a third question, so as you have seen, like actually all of you in this hall have addressed education also as one of the key towards SDG success, like second to just ending poverty. We have to turn to an organization that works directly on education. So Ms. Soo Hyun Kim, Director of UNESCO Bangkok, please shed us some light in what way can young people in Thailand actively contribute to achieving SDG goal number 4 and improve the education system. So ก็ในเมื่อพวกเราทุกคนในห้องนี้นะคะก็เห็นค่อนข้างจะพ้องกันทั้งทาง panelist แล้วก็ทุกท่านด้วยว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนการบรรลุเป้าหมายทั้ง17ได้นะคะเลยต้องหันมาถามองค์กรที่ทำงานด้านการศึกษาโดยตรงค่ะ UNESCO นั่นเองนะคะคุณซูฮยอนนะคะคนหนุ่มสาวจะสามารถช่วยให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะเป้าหมายที่4เรื่องการศึกษาที่มีคุณภาพและช่วยปรับปรุงการระบบการศึกษาได้อย่างไรบ้างค่ะ please Thank you. Thank you very much for that very important question. And as many of you know, or all of you know, SDG 4 is about, it's a global goal about education. And what it really means is about ensuring that every child has access to quality and inclusive education, wherever you are. And what that really entails is improving schools, training teachers, but most importantly, it's about ensuring that learning never stops. And young people have a very important role to play there, and they are the major drivers behind SDG 4. And the question here that I'm going to share with you, the response is, how can the young people of Thailand support this and help achieve? As you know, we have a 2030 deadline. We're only 7 years away from that. It's an urgent task that we have collectively together. And I want to share, there are many ways, but I do want to put forward maybe 3 avenues for all of us here to consider. And we have a youth representative here who will tell us if it's possible or not after I respond to this question. So first, I think it's about influencing. Influencing in the sense that every young person knows what works and what doesn't work. And if you inform them, if you actually raise your voices, our policymakers like we have here today, they'll be able to incorporate that and integrate it. And when that happens, it becomes a more comprehensive policy and framework. It helps everyone. And we also heard that in Thailand that we need more women leaders in both public and private sectors in leadership roles. And this would ultimately help that as well. Secondly, I do want to point out to supporting role. Supporting because you can be the SDG ambassadors. SDG ambassadors, as we launch this primer today, the micro-primer, I invite you to collectively be SDG ambassadors. And what this means is, in your schools, when someone is struggling to do their homework, please help them. That's the first step of being together as an SDG ambassador. And if you see your neighbor who's learning to read, also lend your support to them. And let me just introduce by way of what UNESCO has been doing on that front. So during the COVID pandemic, UNESCO has been bringing together young people from around the world so they can actually launch a research led by young people, for young people, looking at what are some of the coping mechanisms. As SDG ambassadors, every single one of you, every single young person in Thailand, you can initiate something similar to this. And develop some initiatives, policies that could ultimately feed into the Thailand's national policy on education. And thirdly, I encourage you to think globally, connect globally, and be a global citizen. What this means ultimately is to think about it beyond the borders, beyond where you sit in your country context. We learned during the COVID pandemic that in a virtual setting, you can connect with everyone and anyone in the world. As you're sitting here right now, I'm sure you're chatting with different people in different countries and different continents. So let's make the best of that. But what does it really mean? Global citizenship education, it sounds quite daunting. It actually starts by leading by example. Every single one of us here can do that. By leading by example in terms of respecting diversity, the different views that we have, the cultural diversity that are in this world, and also being respectful and sensitive to the environment that you are in. But it doesn't stop at just leading yourself. It also requires others to join.
And you can help them. You can help them by highlighting the importance of human rights, the sustainability, the diversity that we have in the world today. So I'm putting forward the three avenues that you could potentially want to join me, UNESCO, all of us here today, and invite you to be the change makers towards the SDGs. Thank you very much. Thank you คุณซูฮยอน ครับผมคุณสุฮยอนก็ได้กล่าวถึงเรื่อง SDG ข้อที่ 4 ว่าด้วยเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับซึ่งคุณสุฮยอนก็ได้กล่าวถึง 3 ประเด็นด้วยกันที่เราจะคนเยาวชนคนหนุ่มสาวจะสามารถช่วยได้อันดับแรกก็คือการส่งอิทธิพลกล่าวคือถ้าเกิดว่าเยาวชนคนหนุ่มสาวเห็นอะไรที่มันไม่โอเคในระบบการศึกษาเราก็สามารถส่งเสียงของเราไปถึงผู้กำหนดนโยบายได้ให้เขาสามารถตัดสินใจแล้วก็วางนโยบายที่ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะอันดับ 2 ก็คือเรื่องการเป็น SDG Ambassador แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากเรื่อง Micro-Primer ที่เรากำลังจะเปิดตัวกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเป็นผู้ชี้แนะเป็นอาสาช่วยเหลือเพื่อนซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็คุณสุฮยอนก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับความริเริ่มหนึ่งของยูเนสโกในช่วงโควิด -19 ซึ่งก็จะมีเยาวชนมารวมตัวกันทำวิจัยศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องผลของโควิด -19 ต่อคนหนุ่มสาวนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของ global citizenship ก็คือการเป็นพลเมืองโลกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเราก็เชื่อมต่อกันแล้วก็คุณสุฮยอนก็ชี้แนะส่งเสริมให้ทุกคนยอมรับในเรื่องของประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นระดับโลกเช่นเรื่องความหลากหลายเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนแล้วก็เรื่องสิทธิมนุษยชนครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ So that leads back to us hearing from the actual youth here. I would like to ask Kun Harris, from hearing about challenges faced by Thailand in achieving SDGs, how can young people play a significant role in overcoming these challenges and accelerating the society's progress? ก็กลับมาถามเยาวชนตัวจริงนะคะในมุมมองของคุณ Harris นะคะในฐานะเยาวชนคนหนึ่งที่ได้รับฟังว่าประเทศไทยกำลังเจอความท้าทายอะไรอยู่คุณคิดว่าเยาวชนจะสามารถมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขความท้าทายและส่งเสริมการพัฒนาของสังคมได้อย่างไรบ้างค่ะ Thank you so much for having me today as a youth. So there are many challenges that we're facing right now to achieve as SDG, but however, I'm going to talk to 3 today. So the first one is inclusiveness. We cannot, as we take a look in 7 SDG goals, they are pretty broad, and then some of us may need a lot of understanding towards the SDG. By being say that, we have to make it more inclusive for each individuals. Talking to in a classroom or education context, for example, there are 30 students in a class, 10% just only perform in highest academic records and they tend to end with SDG. And 90% still be neglected and left behind by the SDG topic. Being said like that, I just want to encourage to, let's say, add value in each individuals, although they're not experts or activists, but they can also make the difference in their own way, and that's the important part for each young person to see the value in what they're existing or what they're doing right now. For example, they might love in fashion or any small things, but they also can be part of the SDG by seeing their actions actually interconnect and connect with one of the goals, and that can make them feel the sense of belonging and encourage them to move forward and keep doing SDG to be part of the global citizen. The second one is the youth platforms. We couldn't deny that in these days, young people are coming up and raise their voices and try to raise the issue to make a change. But at the same time, we not only want the platform, but we also need the collaboration between youth and also another generation. Although we're having our own and strong youth, but we also need to work together with other generations to uplift and leverage our project or initiatives into another stage. And finally, it's absolutely collaboration. It means by that it's an intergenerational dialogue. Youth want to have more collaboration and in terms of a dialogue and exchange ideas with different generation, because we want to see the world together in different ages, and then that can make us feel include and also be part of the society with everyone together.
ค่ะเชิญแปลค่ะ Thank you คุณ Harris ครับผมคุณแฮร์ริสก็ได้กล่าวถึงว่าตัว SDG เนี่ยมันก็มีภาพกว้างมากนะครับเราก็มีด้วยกัน3ด้านด้วยกันที่เราจะสามารถทำกันได้นะฮะอย่างแรกก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของนักเคลื่อนไหวหรือว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าทุกคนก็สามารถเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมได้ในแบบของตัวเองแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปนะฮะแล้วก็ตัวเยาวชนเองก็มีแพลตฟอร์มแล้วก็ทำงานร่วมกันกับคนข้ามรุ่นอื่นๆไม่ใช่แค่เพียงเยาวชนเท่านั้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการทำงานร่วมกันแล้วก็ให้ทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการเดินหน้าต่อไปได้ครับผมขอบคุณค่ะ and I think คุณกีตา also has a beautiful way to conclude for us today คุณกีตา can you give us some words of encouragement to the role that young people can play in enhancing the SDG initiative in Thailand คุณกีตาก็จะเสริมคุณแฮร์ริสนะคะแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับคนรุ่นใหม่ค่ะว่าเราจะสามารถมีบทบาทอะไรบ้างในการทำให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมาย SDG ค่ะเชิญคุณกีตาค่ะ Thank you very much. There are two things that I want to say. And I want to end by also inviting my colleague Renaud, who's the resident representative of UNDP, to step in at the end. My two things are, firstly, we need young people's energy, can-do spirit, and their digital minds to find solutions for SDGs that are challenged in the country. Secondly, I believe that the SDG Micro-Primer that we are launching today is going to actually set out the pathway for young people to think about SDGs, to think big, act upon them, and bring their solutions to bear. And I want to end by saying every contribution that is made by young people and people like us sitting here, small or big, makes a difference and will make this world a better place. Thank you very much ค่ะคุณกีตา Can we very quickly have Renaud stepping in? Sure, thank you very much. And Please, very good Renaud. morning. Sawadee Krap. Very good morning, everyone. My name is Renaud Meyer. I'm the UNDP rep. And the point I want to make and add to what we've heard from the panel is very much in line with what Harris said. I think we've seen how all over the world, including here in Thailand, young people are not satisfied by just being subjects of decisions that are going to impact them. More and more young people want to be part of the decision making, which makes total sense when you think of it, right? But in reality, we look at what's happening and we see a growing generational gap between the major demographic force in many developing countries like Thailand and the establishment, those who take decisions. Just look at the average age of members of parliament or the average age of members of government. And this is not, sustainable, and this is clearly not in line with the inclusiveness that Harris has mentioned. So I think it is in the interest of all that we really consider the young people not as mere subjects of decisions that are being taken, but as full stakeholders of discussions, consultations, and decisions that are going to impact their lives. And to go back to Geeta's last point, the primer is one of those tools that are going to empower, inform, and give skills for young people so that their energy, their creativity is actually going to be based on evidence, on science, on data. So I really encourage all of you here in this room, irrespective of your age, to go and check the primer online, learn more about the SDGs, and become those ambassadors that our colleague from UNESCO was inviting us all to be. I think this is a very good investment of our time and definitely a good investment in the future of the country. Thank you. Thank you very much. Kun Renaud, UNDP representative to Thailand. And that wraps up our panel discussion. Thank you very much, all our panelists. Please translate. ครับผมคุณกีตาก็ได้บอกว่าเราจะต้องนำเยาวชนคนหนุ่มสาวเข้ามาอยู่ที่แนวหน้าอยู่ที่จุดศูนย์กลางใช้พลังความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจแล้วก็ตัว SDG Micro-Primer ฉบับภาษาไทยนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คนหนุ่มสาวของเราได้สามารถคิดเกี่ยวกับ SDG แล้วก็มองภาพใหญ่ลงมือทำและน
ทางแก้ที่ในเชิงดิจิทัลเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ซึ่งคุณเรโนดก็สนับสนุนข้อคิดเห็นนี้นะฮะแล้วก็บอกด้วยว่าตัว SDG Primer นี้จะช่วยทำให้คนหนุ่มสาวได้เรียนรู้เกี่ยวกับ SDG มากขึ้นแล้วก็เป็น SDG Ambassador ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ That really wraps up our panel discussion. So now it's time everyone is waiting for. May I please ask everyone, including our panelists, to bring up your phones and scan the QR code that we have on our screens. And if we also might ask you to stand up and move a bit further as well. So we will scan and access the SDG Micro-Primer together, please. All the audience as well, may I ask you to bring up your phone นะคะหยิบมือถือขึ้นมาค่ะแล้วก็เดี๋ยว QR code กำลังจะขึ้นมานะคะขอ QR code ด้วยนะคะก็เราจะสแกนแล้วก็เข้าสู่ SDG Micro-Primer ด้วยกันนะคะเรากวนทุกท่านนะคะหยิบมือถือขึ้นมาแล้วสแกน QR code ตรงนี้เลยค่ะที่อยู่ที่หน้าจอนะคะหน้าจอเวทีนะคะทุกท่านนะคะ We will also stand up here to realign ourselves and may I also ask for the first photo op. May I invite Mr. Renaud Mayer, UNDP resident representative to Thailand, คุณวัสินีหรือคุณเอมี่ the narrator of the SDG Micro-Primer ผู้บรรยายนะคะคุณเอมี่คุณวัสินีนะคะผู้บรรยายของ SDG Micro-Primer ของเรานะคะและคุณไพโรจน์ทวินบูรณานุวงศ์หรือคุณโรเจอร์ผู้แทนของคุณเต้ยจรินพรจุนเกียรตินะคะช่วยขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายรูปร่วมกันนะคะ Bring your phone as wellเอามือถือมาด้วยนะคะเชิญคุณเอมี่ค่ะคุณเชิญคุณโรเจอร์คุณเรโนค่ะและทุกท่านนะคะ please once you finish scanning for the QR code show the screen of your phone ค่ะค่ะขอภาพแรกนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเรียนเชิญ Head of the UN agencies และก็ผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวกับทุกท่านค่ะค่ะโชว์จอเลยค่ะเรียนเชิญค่ะตักเราค่ะขอบคุณมากค่ะและภาพต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะหลังจากภาพนี้นะคะลงจากเวทีนะคะแล้วผู้ชมทุกท่านค่ะค่อยๆยืนขึ้นมานะคะแล้วก็โชว์จอของทุกท่านนะคะพวกเราจะอยู่ในภาพด้วยกันนะคะและภาพของเราจะอยู่ในโซเชียลมีเดียของสหประชาชาติค่ะ so after this photo may I ask our panelists and our heads of the organization to return to your seat but do not sit down please stand up and show your screen to take photo together with our audiences please ค่ะเชิญลงด้านล่างค่ะและยืนอยู่หน้าเก้าอี้นะคะผู้ชมทุกท่านค่ะผู้เข้าร่วมทุกท่านค่ะรบกวนยืนนะคะแล้วก็เปิดจอมือถือของทุกท่านขึ้นค่ะเราจะได้ถ่ายรูปนะคะจากมุมสูงนี้นะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มใช้ SDG Micro-Primer เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยไปด้วยกันค่ะค่ะเก็บภาพแล้วนะคะสวยงามมากค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านเก็บภาพพาโนกันแล้วเรียบร้อยนะคะ Thank you our honorable guests and audience for joining this grand photo op ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมมือช่วยกันถ่ายภาพนี้นะคะแล้วก็ได้เวลาเปิดตัว SDG Micro-Primer อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ It is with a great pleasure that we officially launch the Thai SDG Micro-Primer. สวัสดีค่ะเต้ยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆให้ทุกคนฟังกันค่ะหลายๆคนคงรู้นะคะว่าเต้ยก็อินเรื่องสิ่งแวดล้อมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะคะหรือว่าเจ้าน้องเต่านะคะที่ต้องเสียชีวิตจากทางขยะพลาสติกนะคะหรือว่าน้ำเสียต่างๆนะคะแต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะโลกเรายังเจอกับภ
ภาวะปัญหาอีกเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 นะคะหรือภาวะโลกเดือดค่ะที่กำลังเดือดปุดๆอยู่ณขณะนี้เลยนะคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมผู้นำโลกนะคะหรือว่าผู้นำประเทศเนี่ยถึงจะต้องตั้งโกขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่มากมายนี้ร่วมกันนะคะโกที่ว่านี้ก็ชื่อว่า Sustainable Development Goals ค่ะหรือภาษาไทยชื่อว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือเรียกสั้นๆนะคะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยเรียกว่า SDG ค่ะชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะอนาคตเราจะเป็นยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าโกตัวนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเต้ยรู้สึกว่าทุกคนควรที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักเจ้าโกนี้เอาไว้นะคะข่าวดีก็คือตอนนี้นะคะ UN มีคอร์สใหม่ค่ะชื่อว่า SDG Micro-Primer ค่ะอัพสกิลความรู้กับ UN พาโลกให้ยั่งยืนด้วย17เป้าหมายค่ะเรียนง่ายมากๆเลยนะคะเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะสนุกด้วยนะคะไม่ยากเลยนะคะที่สำคัญฟรีแล้วก็ได้เซอร์ติฟิเคตด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะเรียนรู้เรื่อง SDG Goal นี้นะคะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่อง SDG ด้วยกันค่ะSo thank you very much for joining our launch event, honorable guests, colleagues, and friends. So outside the auditorium, there are several exhibition booths from national and international organizations for you to visit. We would like to thank you again for your participation. Thank you, our panelists and executives from gracing the event. We hope that you will go home with many possibilities to help Thailand achieve sustainable development goal just right in your hand ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกันในวันนี้นะคะด้านนอกของหอประชุมนะคะมีบูธหน่วยงานระดับชาติและนานาชาติจำนวนมากให้ทุกท่านได้ชมนะคะสหประชาชาติและภาคีขอบพระคุณท่านที่เข้าร่วมและผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังว่าวันนี้ท่านจะได้มีความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนที่มากหลายติดมือกลับบ้านไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณค่ะและสวัสดีค่ะA big round of applause for Kun Montakan and all of our speakers for this Thai SDG Micro-Primer session ต้องขอบพระคุณคุณมนทการนะคะรวมถึง guest speaker ของเราทั้งหมดในช่วง Thai SDG Micro-Primer launch นะคะก็ถือว่าได้รับประโยชน์อย่างมากมายจากการฟังเซสชันที่ผ่านมานะคะสำหรับช่วงนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่กับสาระน่ารู้ในช่วงหน้านะคะ Thank you once again for participating. I'll see you again soon สวัสดีค่ะ